Ди адыгэ лъэпкъ фи пщащэр. Иджы ныщхьэбэ Мэрзей Аслъэнбэч и гъусэу мы интервью кӏэщӏыр тщӏынщ. Адыгэ щыгъуэ махуэм теухуауэ зы псалъэ къыдитыну ди дыщогугъыс. Уи махуэр фӏы, Аслъэнбек, дауэ щыт? Уэри махуэфӏ Алыхьым къивит дэтхэнэ зыми Иорданием щыпсэу ди лъэпкъэгъуэм псоми сэлам гуапэ фызох. Уалейкум сэлам. Мо ди ди щыгъуэ махуэщ нобэ, махуэшхуэщ. Абым теухуауэ зыгуэрэ къыджепӏэфыну пӏэрэ? Мыр ди дежкӏэ щыгъуэ махуэщ, ауэ адыгэхэм дэ ди хьэлкъым дытхьэусыхэну, зыгуэрым дэ къыдэщӏар дощӏэжри, мы махуэр тщымыгъупщэну, къыдэщӏар, къытщыщӏар тщымыгъупщэну, абы щхьэкӏэ мы махуэр хэхауэ илъэсым зэ дигу къэдгъэкӏыжура. Мы махуэр дэ дощӏэж тхыдэмкӏэ, мы махуэм Кавказ зауэ иухащ, а Кавказым и кӏэухым лъэпкъ гъэкӏуэд хэкум егъэбгынэн хъуа хъуащи, мы махуэр дэнэ щыпсэу адыгэми, дуней псом тепхъуа адыгэми, мы махуэм дэнэ дыщымыӏэми дигу къэдгъэкӏыжура къытщыщӏари, ар дигу щӏэдгъэкӏыжыр абы кърикӏуа ӏуэху дэ ди лъэпкъ кӏуэдынури, ди бзэ кӏуэдынури, ди хабзэ кӏуэдынури, ди щхьэхуитыныгъэ кӏуэдынури абы кърикӏуащи, мы махуэм дызэхуосри, дигу къэдгъэкӏыж тхыдэр, къэхъуар дигу къыдогъэкӏыж, ауэ мы махуэр дгъэлъапӏэр щхьэхуэу дыщызэхуэсыр дяпэкӏэ дызэрыпсэун, мы ӏуэху мыхъумыщӏэ кърикӏуар дгъэзэхуэжын, сыт етщӏэн хуейр, дигъэгупсысын хуей махуэу щытщ ар. Пэжщ, пэжщ. Мо мис дапхуэдэ дэрс, сыт хуэдэ дэрс къэтшэкӏыну, яни къэдгурыӏуэну мы махуэм теухуауэ? Япэрауэ, ди тхыдэр тщӏэжын хуей. Ди тхыдэр дымыщӏэу акӏэ дыкӏуэтэфынукъым, лъэпкъ дыхъуфынукъым. Дэ мы тхыдэр, дэ ди тхыдэр лӏыгъэкӏэ, хахуагъуэкӏэ гъэнщӏауэ щытщ, ди адэшхуэ апхуэдэ тхыдэ дызэрипэгэн къытхуагъэна. Мы зауэм ди адэшхуэхэр къэдмыхьэфами мы зауэр, бий къыттекӏуами. Ди адэшхуэхэр, ди лъэпкъыр лъэгуажьэмыщхьу ягъэувыфакъым ар. Зэтраукӏыфащ, лъэпкъыр ягъэбгынащ, ауэ лъэпкъыр лъэгуажьэмыщхьу ягъэувыфакъым, текӏуэфакъым дэ ди лъэпкъым а ди бийхэр. Сэ жыхуэсӏэр а урыс пащтыхьыр, абы щыгъуэ щыӏа къэралыгъуэр. Иджы а лӏыгъэ ди адэшхуэ къэзыгъэлъэгъуар, дэ ди адэшхуэр а зауэм хэтар, а Кавказ зауэм хэтахэр щыуауэ къэдгъэлъагъуэ хъунукъым, щыуауэ. Зэныкъуэ щыӏэщ, жаӏэ, мис зэуэн хуеяӏым, зэратын хуеящ, зыгурыӏуэн хуеящ, жаӏэри, ар пэжым. Зыгурыӏуэфыну зы ӏэмал щыӏэкъым. Дэ ди хабзэ тхъумэн щхьэкӏэ, ди бзэ тхъумэн щхьэкӏэ, ди щхьэхуитыныгъэ тхъумэн щхьэкӏэ, абы щхьэкӏэ зэуара ахэр, я къарум, я гуащӏэм щымысхьу. Адыгагъэр хуитыныгъэщ. Хуитыныгъэ уимыӏэу уи хабзи, уи бзи зепхьэфынукъым. Лъэпкъ хабзэ зиӏысыр сыт лъэпкъ зэхэтыкӏэ жиӏэура? А лъэпкъыр лъэпкъ зэхэтыкӏэ хабзэ зерихьэн щхьэкӏэ, адыгэ хабзэ зепхьэн щхьэкӏэ щхьэхуитыныгъэ уиӏэн хуей. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, а щхьэхуитыныгъэр дэ тфӏэкӏуэдащ, ди лъэпкъыр нэхъыбэр лъэпкъыр ягъэбгынащ, ауэ ар дэ тщӏэмэ, а тхыдэр дэ тщӏэмэ, а ди адэшхуэм я къытхуагъэна тхыдэр абыкӏэ дирипагуэмэ, Адэкӏэ дегупсыс хъунущ, адэкӏэ. Мы зэманым, мы лъэхъэнэм, мы дыздэпсэу зэман къекӏуэкӏ, дуней псом къекӏуэкӏ хабзэхэм дазэрыхэзэгъэнур, дэ ди хабзэр зэтхъумэжыфынур, дэ ди хэкур, дэ ди хэкур, дэ ди хабзэкӏэ дызэрыпсэужын хуитыныгъэр зэрыкъыдэтхыжыфынур. Мис абы егупсысын хуей. Абы щхьэкӏэ хэкум исхэр ди къарур тхуирикъукъым, къапщтэмэ. Нэхъыбэр хамэ къэрал щыпсэу ди лъэпкъыр, адыгэхэр. Мыбы щыпсэур нэхъ мащӏэ дыдэ, зы ӏыхьэ пщанэ. Ауэ дэ фӏыгъуэу диӏэр дэ ди хэкум, ди щӏыналъэм дытесыж. Иджы хамэ къэрал щыпсэу адыгэ къом щыӏэхэрэ мы хэкум ис дэ дис. Дызэхыхьэу ди къарур, ди гуащӏэр, ди акъылыр зэхэтлъхьэу, мис мыдей ди хэкум ди къэралыгъуэ, ди псэукӏэ, ди зыужьыныгъэ зэгъусэу дызэдэӏэпыкъуу зэфӏэдгъэкӏын хуейуэра, зэтедгъэувэн хуейуэра. Хэкур псынэм ещхьщ. Дэнэ дыщымыпсэуми, а псынэр здижыр, укъыздекӏуэлӏэжын къабзэу щытын хуейуэра. Мис а дэ ди хабзэр, ди хамэ къэрал ущыпсэуи хабзэ зепхьэфынущ, дэ долъагъу мис зэрызефхьэр. Дэнэ щымыпсэуми адыгэхэр Тыркуми, Иорданиеми, Хьэрыпым хэсми, Тыркуми а фызыхэс лъэпкъхэр пщӏэ къыфхуащӏ. Пщӏэ къыфхуащӏыр сыт щхьэкӏэ, фи хабзэ фӏэвдзэжамэ, езыхэм ещхь фыхъуамэ, щхьэхыу къывэплъыфынутэкъым нэ лейкӏэ. Абыхэм ещхь фыхъужынути. Фэ фи хабзэ фӏыгъыж, фи бзэ фӏыгъыжщи, абы щхьэкӏэра пщӏэ къыфхуащӏыр. Ауэ псом хуэмыдэу а хабзэр мыдей дэ ди хэкум здэщыӏэм дымыгъэкӏуэду, ди бзэр дымыгъэкӏуэду, абы дытемыкӏыу, дгъэфӏакӏуэу, нэхъыфӏ дыхъуу, мис мыдей дыщытын хуей хэкум исхэр. Абы щхьэкӏэ фэ акӏэ фыщыӏэми фыкъыдэӏэпыкъун хуей, дэри мыдей ди ӏуэхур зэтедгъэувэмэ, тэмэму, ди щхьэ тӏэкӏу унафэ тщӏыжыф хъумэ, дэри дывдэӏэпыкъуфынущ. Сыт и лъэныкъуэкӏи, сэ сщӏэрэ, мес, псалъэм папщӏэ, бзэ жыдоӏэ, иджысту проблемэшхуэ диӏэщ бзэр, бзэр тфӏэкӏуэд. Дэ дощӏэ, мес, ермэлыхьэ псалъэм папщӏэ. А ермэлыхьэри диаспорэм щопсэу. Ауэ ермэлы дэнэ щымыпсэуми, сыт хуэдэ щӏыпӏэ мытӏысами псэуну. Япэу ящӏэр, япэу ящӏэр ӏуэхуитӏ. Япэу я чылисэ еухуэ, етӏуанэу ермэлы школыр еухуэ. Ещхьэ къабзэу дэ ди лъэпкъэгъухэр хэкум къэвгъэзэжыху, апхуэдэ ӏэмал дгъуэтыху псори хэкум къэвгъэзэжыну, а диаспорэм фызэрыщыӏэм хуэдэу абдей адыгэ школ фиӏэн хуей, сэ сэра зэрыбжыр. Фызэхыхьу, зыми фыщымыгугъыу, къэралми зыми, езым дэ ди гуащӏэкӏэ, дэ ресурс, дэ езыр лъэпкъым и кӏуэцӏым ресурс гуэр диӏэщ, мылъкуи, цӏыху беи, сэ сщӏэрэ тхьэмыщкӏи псори диӏэщ, ауэ сом зырыз зыхэдмыдзамэ, а школыр занщӏэу ухуэн хуей, дэнэ дыщыӏэми, ди бзэр, ди тхыдэр едгъэщӏэн хуей сабийхэм. Тхыдэ ямыщӏэмэ, бзэ ямыщӏэмэ, дэ ирландецхэм ещхьу дыхъужыну. Ди адыгэ жытӏэу, ауэ ди бзэр дымыщӏэжу, ди хабзэр дымыщӏэжу цӏэ къудей къытхуэнэнура? ӏэмал иӏэм апхуэдэ къэхъун щхьэкӏэ. Дэри мис хэкуми ди бзэри пэубыд ящӏа бзэр тӏэкӏу нэхъ кӏа нэхъ мащӏэ ящӏыну, школхэм егъэджэну, абы щхьэкӏэ дэ абы дыпэува. Лъэпкъыр псэуху лъэпкъыр, бэнэным къыхэкӏынукъым лъэпкъым. Псори иӏэмэ, утӏысыжмэ, зыбгъэпсэху хъунукъым. Махуэ къэс улэжьэн хуейуэра лъэпкъыу дыкъинэн щхьэкӏэ. Абы щхьэкӏэ лъэпкъым къэрал, къэралырми, къэрал уиӏэми уимыӏэми лъэпкъ укъэнэну хуейуэра. Адыгэхэр къэралыгъуэ, адрей Европэм емыщхь къэралыгъуэ ямыӏа щхьэкӏэ лъэпкъ зэхэтыкӏэ хабзэ жыхуаӏэ яӏа, лъэпкъыу илъэс минкӏэ псэуа. Акӏэ дыпсэун щхьэкӏэ мы дуней зэман дызыхэтым специалист жаӏэ. Сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ? Мис иджысту дунейм ӏэджэ къохъу, мис мы ӏэмэпсымэр щымыӏамэ иджысту тыншу дызэпсэлъэфынукъым. Сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ? Бзэм и лъэныкъуэкӏэ, тхыдэм и лъэныкъуэкӏэ, медицинэ сэ сщӏэрэ. Адрей лъэныкъуэ лъэпкъ Сыт хуэдэ лъэпкъ узыншэ хуэныкъуэ ӏэмэпсымэхэр, ӏэщӏагъэ, абы псом щыщ цӏыху диӏэн хуей адыгэм къыхэкӏауэ, лъэрызехьэу, дуней псом мынэхъыкӏыу, мынэхъыфӏэ апхуэдэу диӏэн хуей, сыт хуэдэ специалист диӏэн хуей, политологие жытӏэн, политикэ жытӏэн хуей, парламент жытӏэн хуей. Мис апхуэдэ цӏыху Псоми хащӏыкӏыу, иджысту щӏэныгъэра псори дуней зегъакӏуэр. Щӏэныгъэ димыӏэмэ, адрей лъэпкъхэм дыкъыкӏэрыхумэ, къэрали тхуэухуэфынукъым, лъэпкъи дыхъуфынукъым. Абы щхьэкӏэ ди щӏалэгъуалэм дыхуеджэн хуейуэра, еджэну, щӏэныгъэ зэгъэгъуэтыну, ауэ абы щыгъуэ зэрыадыгэр щамыгъупщэну, адыгагъэр лъэныкъуэ ямыгъэзыну. Уадыгэуи дэнэ дэни ущыпсэуфынущ, ауэ псом хуэмыдэу ди адыгэ хабзэр хабзэ, къэрал хабзэ тхуэхъун щхьэкӏэ, ди бзэр къэралыбзэ тхуэхъун щхьэкӏэ, мы ди хэкум ар агъуэду гъувын хуейуэращи, ари тынш хъунукъым, ауэ дэри фэри дызэхыхьу, дызы а ӏуэхум дытелажьэу зытедгъэувэн хуейуэрат ди хэкум. Абы иужь гувами щӏэхами Алыхьым жиӏэмэ, а дэнэ фыщымыӏэми, къэкӏуэжыну хуейр къэкӏуэжынщ, къэкӏуэжынщ хэкум, къыддэувэнщ. Мыкӏэ акӏэ щыпсэухэри дэри зэрыадыгэр, я адыгагъэ, я хабзэ, я бзэ хуэфӏэмыкӏуэду дэри дыдэӏэпыкъунщ. Сытми, дунейр иджысту зэв хъуащ, дэнэ ущыпсэуми, мыхьэнэшхуэ агъуэду имыӏэу хъуащ, сщӏэрэ, ӏуэху зепхуэнумэ, упсэунумэ, къэблэжьынумэ, сом дэнкӏи къэблэжьыфынущ. Ауэ дэнэ ущыӏэми, а Уи хэкур, уи хэкур мис а псынэ къабзэм хуэдэу уиӏэн хуейуэра. Ущыхуейм де къэбгъэзэжу, ущыхуейм де а умыгузавэу, сыт къэмыхъуми, мыбдей сыт къэмыхъуми, а хэку диӏэщ, а хэкум къэдгъэзэж хъунущ, абдей ди хабзэ, ди бзэ хуиту зетхьэфынущ жытӏэу, мис Израилым псалъэм папщӏэ журтым зэры къэрал нэхъыбэ журтыр къэрал и ӏыхьэ ӏыхьитӏыр хамэ къэрал щыпсэу журтхэ диаспорэ, ӏыхьэ ещанэра Израилым щыпсэур. Ауэ а Израилыр а хамэ къэрал щыпсэу я лъэпкъэгъуэм и телъхьэу щытщ, дэнэ хэт я жагъуэ ящӏэми, сыт ящӏэми, щхьэщыжу, дэӏэпыкъуу. Ещхьэкъабзэу а журт диаспорэр я къэралыгъуэ Израилыр щыӏэн щхьэкӏэ сомкӏи, мылъкукӏи, сыткӏи, къарукӏи, гуащӏэкӏи доӏэпыкъу. Мис агъуэдэу ди диаспори зэрыӏыгъыу, зэрыубыдауэ хэкум исымрэ диаспорэмэ исымрэ зы зыӏэщтым хуэдэу дыщытын хуейуэра. Пэж дыдэ. Зыми хамэ хамэ лей диӏэкъым дэ. Зы адыгэ нэхъ мыхъуми, ди дежкӏэ лейкъым ар. Абы дыщхьэщыжын хуей, абы дыдэӏэпыкъун хуей. Дэнэ мес Сирием иджысту гузэвэгъуэ къэхъуащ ди лъэпкъэгъуэм. Дэ дощӏэ Иорданием щыпсэу адыгэхэр лъэщу хузэфӏэкӏ хэфлъхьэу фызэрыдэӏэпыкъуар абыхэм. А бэлыхь зыхэхуа ӏуэхум тӏэкӏу я ӏуэхур фагъэпсынщӏэну. Турк щыпсэу адыгэми дэӏэпыкъуа хэкум ди жагъуэ зэрыхъунщи, дызэрыхуейм хуэдэу сэбэп дыхуэхъуфакъым. Дылъэщмэ, дылъэщмэ, Ди щхьи сэбэп дыхуэхъуфынущ, зым зыми дыдэӏэпыкъуфынущ. Дэнэ дыщымыпсэуми, Иорданиеми, Турциеми, Америкэми, хэкуми бжьыпэ дыубыдын хуейуэра. А бжьыпэ быубыдын щхьэкӏэ щӏэныгъэ уиӏэн хуей, хузэфӏэкӏ уиӏэн хуейщи, а щӏэныгъэм, ӏэщӏагъэм яужь дитын хуейуэра. Лъэпкъыу, зым зым и ӏэпкълъэпкъ узымэ, адрейм ар занщӏэу зыхищӏэу дызэрыӏыгъыу, дызэрыубыдауэ, зым зым дыдэӏэпыкъумэ, мис абы щыгъуэ лъэпкъ дыхъунущ. Пэж, пэж дыдэщ. Къэралыгъуэри дыхъунущ Алыхьым жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм. Мо иджыпсту жыпӏат тхыдэм теухуауэ, дауэ щыт, яни ӏуэхур адыгэ литературэ щыӏэжь къэдгъуэтыфыну диаспорэм дэсхэми, хэкум дэсхэм мо ӏуэхур тӏэкӏу кӏуэӏым тэмэму си гугъэмкӏэ. Дауэ уеплърэ, литературэм теухуауэ, тхыдэм теухуауэ? Тхылъхэр жьыуэ ящӏу щытащ, ауэ иджыпсту сэ Налшыкым щыӏат илъэс ипэкӏэ. Къэслъыхъуат зы тхылъ гуэр адыгэбзэ, адыгэ таурыхъым теухуауэ къэзгъуэтыфаӏым абы щыгъуэ. Пэж япэм тхыдэр, тхыдэр псалъэм папщӏэ тхыдэбзэкӏэ, щӏэныгъэбзэкӏэ тхамэ, нэхъыбэм абы еджэфкъым ауэдэ тхылъ. Нэхъ иджысту щӏалэгъуалэри тхылъ ауэдэу еджэкъым. Нэхъ фӏэфӏыр мис а наӏуэкӏэ плъагъуу видео, мис ауэдэ мысхьэф кӏэщӏу сщӏэрэ, къытемыхьэлъэу мис ауэдэхэр нэхъ йодэӏуэф, йоджэф пщӏэрэ. Ауэ фундаментальнэ тхыдэри щыӏэн хуей щӏэныгъэлӏхэм ятхауэ. Мыгъуэдэ цӏыхум хуэгъэза, цӏыху екӏуэкӏ хуэгъэзауэ пщӏэрэ, къемыхьэлъэкӏыу, нэхъ гурыӏуэгъуэу тхауэ ауэдэ тхылъ диӏэн хуейщ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, мис Адыгэ энциклопедие къыдэгъэкӏащ. Адыгэ энциклопедие Кӏумахуэ Мухьэдин иджыри псэууэ ӏуву тхылъышхуэ къыдагъэкӏа. Ар адыгэ урысыбзэкӏи инджылыбзэкӏи зэдзэкӏыну жаӏа, тыркубзэкӏи зэдзэкӏыну жаӏа, ауэ Ауэдэ тхылъ ӏув псоми еджэфынукъым. Еджэфынукъым, пэжщ. Нтӏэ, псоми я унагъуэм щӏэлъэфынукъым. Тхыдэр щыӏэщ, Алыхьым и шыкуркӏэ тхыдэ къытхуэгъэна ди адэшхуэхэм, хамэ инджылызи, французи хэти тепсэлъыхьа, абы тхауэ источник тегъэщӏапӏэ куэд диӏэщ. Ауэ дэ дыхуейщ, сэ солъытэ, дызэхыхьу адыгэ къекӏуэкӏ Псоми гурыӏуэгъуу, сабийми нэхъыжьми гурыӏуэгъуу, зы кӏэщӏу моуэ тхылъ цӏыкӏу адыгэбзэкӏи, хьэрыпыбзэкӏи, тыркубзэкӏи, инджылызыбзэкӏи тхауэ учебник жаӏэ, сабийхэм школым зэрагъасэм хуэдэу, адыгэ тхыдэ жаӏэу, пасэрей зэманым щӏэдзауэ нобэрей зэманым дей нэсу зы тхылъ гуэр зыхыхьауэ тхын хуейуэ солъытэ, ауэдэ щӏын хуейуэ. Ауэдэ тхылъ тхыну Къэбэрдей-Балъкъэр ди институтми мызу-мытӏу ӏуэхур къата Къэбэрдей-Балъкъэр къэралыгъуэ сабийхэм школым егъэджэну учебники ящӏыну жаӏа адыгэ тхыдэм теухуауэ, ауэ псалъэу къэнэжа, иджыри зыщӏыпӏи кӏуэтакъым, ауэ ар мис а адыгэ энциклопедием ещхьыркъабзэу, Дунейпсо Адыгэ Хасэ, Дунейпсо Адыгэ Хасэ зыхыхьу, зы цӏыху гуп къыхахыу, мылъку абы къыхуахыу, унафэ гуэр ящӏу, ягъэтӏысу, мис мыгъуэдэ зэманым, сэ сщӏэрэ, илъэситӏми илъэсищми, мис мыгъуэдэ тхылъ, мыгъуэдэ тхыдэ псом псом хуэгъэзауэ, псоми къыгурыӏуэгъуу хущыту, тхын хуей жаӏэу, Ауэдэ тхылъ тхын хуейщ, Алыхьым жиӏэми, ар къытпэщӏылъщ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Интернетым илъыр, интернетым куэд илъщ ди тхыдэм теухуауэ, ар системнэу щыткъым, систему. Ар систему Майкъуапэ культурэ деж щӏэдзауэ, пасэрейм алыджхэм деж щӏэдзауэ, къэралыгъуэ Синдикэ дызэриӏар деж щӏэдзауэ, дыхуэкӏуэрэ Кавказ зауэм дыблэкӏыурэ мис нобэ дыкъэсыху зы учебник, зы тхыдэ, зы тхылъ диӏэн хуейщ. Абы щхьэкӏэ Майкъуапэ щыпсэу, щылажьэ тхыдэлӏхэр, Къэбэрдейм Налшык щыпсэум, Черкесск, Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу, мокӏэ хамэ къэрал щыпсэу тхыдэлӏхэр зыхуэсауэ зы программэ гуэр щӏауэ мис ауэдэ тхылъ тхын хуейуэ солъытэ, ӏэмал имыӏэу ауэдэ тхылъ диӏэн хуейуэ. Хъарзынэт, хъарзынэт, Къулей. Зэрыжыпӏамкэ, яни интернетыр иджыпсту дэнэ ущыӏэми, хэкум щыӏэми, диаспорэм щыӏэми, дэнэ ущыӏэми, яни ущыхьыфыну, къэбгъуэтыфыну а материалыр, мы ӏуэхур, тхылъхэр. Араци, ари, яни дегупсысыну хуейщ, си гугъэмкэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу зэман зэрыуиӏамкэ. Иджы икӏэм де зыгуэр, яни цӏыхухэм ди еплъхэм хуэзауэ зыгуэр жыфӏэфыну. Сэ си лъэпкъэгъум зыхуэзгъазэу жысӏэну сыхуейуэращ. Дэ адыгэ илъэс минитӏ, минищ, миниплӏ хуэдэу тхыдэ диӏэщ. Иджыри къэс мыбы дыкъэсащ, дымыкӏуэду. Алыхьым жиӏэм дяпэкӏи дыкӏуэдынкъым. Тхьэм жиӏэмэ. Ди гур дымыгъэкӏуэдымэ, дымыщхьэхымэ, лъэпкъ гупсысэ диӏэмэ, дылажьэмэ, Алыхьым жиӏэм лъэпкъ дыхъунщ, къэралыгъуэ дыхъунщ, абы щхьэкӏэ щхьэж хузэфӏэкӏ дывгъащӏэ, дыщывмыгъэс, Алыхьым хузэфӏэкӏым, Алыхьталэ къыддэӏэпыкъуу мы ӏуэхум хэдгъалъхьи, нобэ мыхъумэ, пщэдей зыгуэр дыхъунщ, ауэ нобэ зыри дымыщӏэмэ, дыщысмэ, пщэдей зыри къэхъунукъым езыр-езыру. Абы теухуауэ ди лъэпкъэгъум зыхуэзгъэзэну сыхуейщ. Псоми лъэпкъым дей, Алыхьталэм дей къалэн диӏэщ, унагъуэм дей зы къалэн гуэр диӏэщ, лъэпкъым деи ди лъэпкъ зыхэкӏам теухуауэ псоми зы къалэн диӏэщи, а къалэныр дэтхэнэ зыми тхузэфӏэкӏыр хэтлъхьэну, дгъэзэщӏэну, ди гуащӏэм дыщымысхьыну, щхьэж хузэфӏэкӏыр тщӏыну, абыкӏэ зыхуэзгъазэу селъэӏунуращ си лъэпкъэгъуэм. Алыхьым лъэпкъ махуэ, лъэпкъ узыншэ Алыхьым дищӏыж. Тхьэм Хэкур жиӏэмэ. дгъуэтыжауэ, зы дыхъужауэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэразэ къыпхуэхъу, Аслъэнбек. Узыншэу щыт, иджыри Тхьэм жиӏэмэ, хъеркэ дызэхуэзэзынщ, депсэлъэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Дызэхуэзэ фӏы Алыхьым ищӏ. Тхьэм жиӏэмэ.